Naide carachas a hocht a rugu Tommy Peoples an ekla balashungon an etter honangal canter vi bátas sa geol tradiisiúnta. Onachol cehar Joe Cassidy a fuair sé chéad ceacht fidile. Wog Tommy go blach lia an 1965 agus hain se le grúpi mar an Green Linnet Cayley Band agus leis an Bothy Band chumá le cála haran zed hain as a chumas ceol ar a éonar. Tá chumne gom san nuair a hanig Tommy go blach lia an céadúr. Thug sé leis ceol hir conal, thug sé leis stíl hir conal, ach thug sé rud éigean a bhí ionta spéisialta, thug sé stíl agus cormaithe ar cheol a bhí go thomlan pásanta. Agus sin an rud is táhachtí fa Tommy an Tom sin, agus chuí sin gceann go mór ar luceol na carach seo, agus ar luceol na tíre seo, agus chuí sé gceann go mór ar na lúnta bhí teart a níos, agus tá lorach sin ar fáil go fáil i gceol na tíre seo, tá Chonach or Tommy Peoples le bra go hils go homlan i gceol na tíre seo inis. Cha sé debli an na fichiad an na chonaí a níorthar chundaí an na chláir. Hain an muintir an chláir agus a gud ceol go mór leis. Ba an a hosa sé a cuma ceol, agus sa chuide gan a rialana is cliste agus is mó sálaíochta sa geol tradiisiúnta cumha ag Tommy Peoples. Fear úl ciún a bhí an nar thar an ordaí riamh ar hain ná ar a chumas. Bhí sé fial flathú le daltaí fidile agus ceol ar fethe híl. So sa scór blianach chuin an 1998 ba Edinburgh TG Cehead an 100 gradam go cheoltóir na bliana. Agus i fiche 30 run an stáisiún gradam commodóir na bliana An 100 cheoltóir a fuair an 10 gradam ó bunaíomh gradam ceol TG Cehead. An gláán ciúin an tedal a bhí ar an gcearnaíon éanarhaid an 1998. An 100 tafadahhaid le beag nach zemlí an na ribhe sin. Tá duine go cheoda ceol na héad an imihain, agus é inis sin lán is ciúne i léig. Maran a bhean chéile, a fórtaí agus a chúgur cluine, and the mask an fiddler ehenta Siobhan Peoples.